Akut bronşit. Akut bronşit bronşların iltihaplanmasıdır. Grip ve diğer virüslerden sonra ortaya çıkar. Akut viral solunum yolu enfeksiyonu ile ilişkilidir. En yaygın semptomları öksürük, balgam, rinore yani burun akıntısı, boğazda ağrı. Objektif muayenede en sık farenks hiperimisi, servikal lenf düğünlerinde büyüme, uzakta duyulan raller, auskultasyonda kuru hışıltılı raller, sinüslerin palpasyonda hassasiyeti. Pnömoni, kronik sinüsit, bronşiyel astım, gastroözofajel reflü ile karıştırılmaması gerekiyor.